Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo ih hnoi yiem longx nyei fai? Meih nyei hmuangv doic, meih nyei jiu-baang doic ni yietc zungv yaac longx nyei saah? Yie nyei hmuangv doic caux yie ganh caux jienv jiu-baang doic yietc zungv yaac longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yiem meih nyei laangz naaiv deix i ziex hnoi baengc tongx nyei jauv se longx jienv mingh, hengh jienv mingh aqv fai? Yie mbuo naaiv bung jiu-baang doic lo haaix se yietc zungv haiz sekv-sekv wuov, maiv haiz gorngv buangh zuqc naaiv nyungc COVID-19 nyei baengc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mv baac yie mbuo corc maiv gaengh duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Tov tengx jienv yie mbuo daux gaux. Yie haiz waac gorngv meih mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz nor, duqv daaux nqaang gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Mv baac maiv haiz Taiv deic nyei, mv baac maiv haiz Taiv deic, Laauv deic caux Zong Guoqv nyei jiu-baang. Meih mbuo nyei jiu-baang mienh muoz-doic ni aengx duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv fai? Se hnangv haaix nor mbuo yaac maaih dorngx laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Hnangv haaix nor mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv haaix nor mbuo yaac maaih lamh kaux yiem mbuo nyei Ziouv Yesu nyei. Oix orn mbuo yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz nyei muoz-doic yietc zungv, dongh meih mbuo duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh wuov deix za'gengh longx haic aqv. Mv baac dongh mbuo corc maiv gaengh duqv gapv zunv nyei wuov deix, mbuo yaac maiv dungx hnyouv ndortv, maiv dungx hnyouv namx, gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh, bangc naaiv njiec qaqv doqc Ging-Sou, laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo hnamv jienv maiv lauh mbuo aengx duqv daaux nqaang caux jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Cin-maanc maiv dungx laaix naaiv deix baengc tongx nyei jauv daaih nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc zanc-zanc jaa nitv Tin-Hungh hnangv. Horpc zuqc maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv mbuo caux Tin-Hungh leih ndutv. Yaac horpc zuqc maiv maaih haaix nyungc nqaeqv mbuo caux Ziouv Yesu, bun mbuo leih go Ziouv Yesu maiv maaih. Yiem maanc sic mbuo bangc mbuo nyei Ziouv Yesu, yiem maanc sic mbuo kaux mbuo nyei Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc Ziouv Yesu zungv oix tengx mbuo hingh jiex. Nziex maaih deix maiv zeiz hingh jiex mbuo nyei baengc, maaih deix nziex maiv hingh jiex mbuo buangh nyei sic. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh wuov bung zungv hingh jiex nzengc aqv. Jangx jienv mbuo yiem baamh gen nyei douc baav ziangh hoc hnangv. Mv baac mbuo yietc liuz duqv yiem ndaauv nyei ziangh hoc se yiem tin-dorngh. Dongh yiem tin-dorngh wuov bung, Ziouv Yesu tengx mbuo hingh jiex nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic, naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux faix fiuv nyei sic. Naaiv se yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang 17 caux 18 yiemc, aengx mingh Da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang 24 taux 33 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang 17 caux 18 yiemc, aengx mingh Da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang 24 taux 33 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Yie zuqc Yiutai Mienh longc biaav-bin mborqv biaa nzunc, nzunc-nzunc 39 bin. Yie zuqc Lomaa Janx longc biaav mborqv buo nzunc. Yie zuqc mienh longc la'bieiv zong yietc nzunc. Yie yiem nzangv zuqc nzangv waaic zeih buo nzunc. Aengx maaih nzunc yie mbiouh jienv yiem koiv-minc yietc hnoi yietc muonz. Yie zanc-zanc oix zuqc cuotv jauv mingh, buangh hoic maengc nyei sic camv nyei, buangh zuqc wuom hlo haih hoic maengc, buangh zuqc janx-zaqc caangv, zuqc ganh nyei juangc fingx mienh yaac zuqc Janx haih hoic maengc. Yiem zingh, yiem lomc, yiem koiv zuqc buangh haih hoic maengc nyei sic, yaac zuqc jaav gorx-youz oix hoic maengc. Yie zoux gong kouv, diev kouv, camv nzunc yie maiv duqv m'njormh, hnyouv sie, jangx nqaatv. Camv nzunc yie diev ngorc, maiv maaih haaix nyungc nyanc, diev juangv, maiv maaih lui-houx zuqv. Maiv daan naaiv deix sic hnangv, yie hnoi-hnoi weic zuangx jiu-baang guaax hnyouv, hnangv hniev nyei ga'naaiv ngatv jienv yie nor. Maaih haaix dauh mau, yie yaac haiz caux jienv mau aqv. Maaih haaix dauh zuqc nduov baamz zuiz, yie yaac haiz hnyouv mun hnyouv nzauh. Se gorngv yie oix zuqc bungx waac-maux, yie oix bungx waac-maux gorngv bun cing yie mau wuov nyungc sic hnangv. Ziouv Yesu nyei Die, Tin-Hungh, dongh oix zuqc yietc liuz ceng nyei Tin-Hungh, hiuv duqv yie maiv gorngv-baeqc. Yie yiem Ndaamatv Gatc Zingh wuov zanc, yiem Aa^le^tatv Hungh nyei buoz-ndiev nyei saeng-ziouv paaiv baeng zuov jienv oix zorqv yie. Mv baac maaih deix mienh longc domh mbaatc bungx yie ganh zingh laatc nyei fong muonh njiec, yie ziouc biaux ndutv ninh nyei buoz-ndiev mi'aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Doh naanc nzauh kouv zuqc ging-borqc, mbuo zungv maiv mengh baeqc yietc deix. Mbuo nyei lungh zaangc Diex oix hnangv haaix nor dorh mbuo taux tin-dorngh. Mv baac nanv jienv Ziouv nyei buoz, mbuo maiv dungx mangc naaic mangc wuov. Taux wuov hnoi Tin-Hungh oix porv mengh nzengc mbuo mbuo. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei deic-bung, yie nyei Die dorh yie caux ninh nzuonx biauv, dongh yie hiuv liuz nyei oix zuqc mingh gorngv mbuox mienh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh se yie nyei Die nyei biauv. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei guoqv, maaih zeiv sueih mbuo la'guaih bieqc. Se gorngv meih nyei hnyouv bungx mbienv, oix zuqc zorc zaah meih nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei jauv, ganh maiv dungx hnamv haih mbenc sung. Kaux Tin-Hungh nyei qaqv ninh gengh haih tengx mbenc nzengc. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei deic-bung, yie nyei Die dorh yie caux ninh nzuonx biauv, dongh yie hiuv liuz nyei oix zuqc mingh gorngv mbuox mienh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh se yie nyei Die nyei biauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx taux Baulo fin-saeng gorngv nyei waac, weic zuqc ninh ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv Yesu, muangx Ziouv Yesu nyei waac, ei jienv Ziouv Yesu nyei waac zoux, zunh jienv Ziouv Yesu nyei kuv fienx mingh. Weic zuqc ninh zoux Ziouv Yesu nyei bou, Ziouv Yesu zoux Baulo nyei Ziouv. Hnangv naaiv Baulo ziouc ei jienv Ziouv Yesu nyei za'eix zoux. Dongh a'jang Baulo saauv daaih camv gau, oix maaih 20 nyungc nyei jauv. Naaiv deix yietc zungv se weic zuqc Baulo zunh jienv kuv fienx mingh zoux Ziouv Yesu nyei bou, Hnangv naaiv Baulo cingx daaih buangh naaiv deix ziex nyungc sic daaih hoic ninh. Mbuo jangx duqv Baulo nyei maengc nyei. Dongh Baulo maiv gaengh sienx Yesu wuov zanc, Baulo benx yietc dauh hoic Yesu mienh nyei jauv, hoic sienx Yesu nyei mienh. Mv baac zuov duqv Baulo ganh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx jienv Ziouv Yesu, ninh caux jienv Ziouv Yesu nyei mienh oix zuqc siouc kouv aqv. Haaix dauh za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv Yesu, haaix dauh za'gengh longc hnyouv gan nzengc Ziouv Yesu, hnamv Ziouv Yesu, muangx Ziouv Yesu nyei waac nor, wuov dauh aqv yaac buangh zuqc ziex nyungc sic daaih hoic ninh. Mv baac mbuo ziex dauh mbuo maiv maaih Baulo nyei sienx fim, mbuo maiv maaih Baulo nyei hnyouv, maiv maaih Baulo nyei eix. Maiv gunv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac maaih ziex nzunc mbuo maiv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ngopv ninh gauh camv laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac dongh buangh ziex nyungc kouv naanc nyei sic, mv baac maiv ngopv Tin-Hungh, maiv guaix Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun ninh maaih noic dieqv duqv nyei mienh nor, za'gengh zoqc nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih zanc-zanc qiemx Tin-Hungh nyei waac, zanc-zanc qiemx Ging-Sou nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnoi-hnoi oix zuqc hoqc zoux horpc jienv Tin-Hungh mingh. Hnoi-hnoi oix zuqc hoqc zoux hnyouv suonc. Hnoi-hnoi oix zuqc hoqc laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh nor, se gorngv haaix dauh buangh zuqc haih hoic maengc nyei jauv nor, buangh jienv haih hoic maengc nyei jauv nor, corc haih funx benx faix fiuv nyei sic nyei fai? Se gorngv mbuo bieqc jienv nzangv mingh gau mbuo nyei nzangv zemh nor, mbuo corc haih funx benx faix fiuv nyei sic nyei fai? Se gorngv mienh longc la'bieiv zong mbuo, ninh mbuo hnamv jienv oix zong taux mbuo daic nor, mbuo corc haih funx benx faix fiuv nyei sic nyei fai? Hnangv naaiv mbuo aengx juangc jienv gorngv deix Baulo buangh ziex nyungc kouv naanc, se weic zuqc ninh sienx longx Yesu nyei jauv. Baulo gorngv buangh ninh ganh nyei mienh, Yiutai Mienh, mborqv biaa nzunc ninh, yietc nzunc mborqv 39 bin. Ei Yiutai Mienh nyei leiz, ninh mbuo mborqv 39 bin nor, za'gengh wuov laanh mienh aav lamh deix daic aqv. Ninh mbuo porv mengh gorngv, se gorngv mborqv 40 bin nor haih daic aqv. Ninh mbuo cingx daaih mborqv 39 bin hnangv. Dongh zuqc mienh mborqv, zuqc mienh hoic naaiv, ninh maiv zeiz buangh nduqc nzunc hnangv, mv baac buangh biaa nzunc. Ninh zuqc Lomaa Mienh mborqv buo nzunc, zuqc mienh longc la'bieiv zong yietc nzunc. Mbuo jangx duqv nyei, Baulo zuqc mienh longc la'bieiv zong, ninh mbuo zorqv ninh zong meih mi'aqv. Ninh mbuo laaic duqv ninh daic aqv, ninh mbuo ziouc biaux nzengc mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh liouh jienv ninh nyei maengc bun ninh aengx zoux jienv Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei gong mingh. Baulo yaac buangh nzangv waaic buo nzunc. Maaih nzunc Baulo bieqc wuov norm nzangv zemh mingh, ninh oix zuqc mbiouh jienv yiem wuom-menc yietc muonz caux yietc hnoi. Naaiv yaac tengx mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh liouh jienv ninh nyei maengc weic zunh kuv fienx. Baulo zanc-zanc buangh zuqc hoic maengc nyei sic. Baulo zuqc wuom hlo haih hoic maengc, zuqc janx-zaqc caangv, zuqc ganh nyei fingx caux zuqc Janx hoic maengc. Yiem zingh, yiem lomc, yiem koiv buangh haih hoic maengc nyei sic. Zuqc sienx jaav nyei gorx-youz oix hoic ninh nyei maengc. Jiex liuz ziex nyungc haih hoic ninh nyei maengc nyei jauv, ninh ganh nyei nza'hmien yaac oix zuqc diev ziex nyungc kouv. Baulo oix zuqc diev zoux gong kouv, yaac maiv duqv m'njormh gaux. Hnyouv yaac sie, jaang yaac nqaatv, diev ngorc, maiv maaih haaix nyungc nyanc, diev juangv, maiv maaih lui-houx zuqv. Jiex liuz naaiv ninh daaih hnangv dauh dauh zoux fin-saeng nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh nor, ninh maaih hnyouv guaax taux jiu-baang doic, maaih hnyouv guaax taux jiu-baang buangh nyauv nyei jauv. Ninh nzauh jiu-baang hnangv gaax ga'naaiv hniev nyei ngatv jienv ninh nor. Jiu-baang doic haaix dauh sienx fim mau, haaix dauh sienx fim maiv henv, Baulo yaac caux jienv mau, caux jienv nzauh, caux jienv maiv henv. Se gorngv jiu-baang doic haaix dauh zuqc nduov zoux zuiz, haaix dauh ndortv njiec zuiz nor, Baulo yaac caux jienv nzauh, caux jienv hnyouv mun, bueix maiv njormh weic zuqc jangx taux jiu-baang doic ndortv njiec zuiz mi'aqv. Baulo mingh Ndaa^matv^gatc nyei ziangh hoc, ninh taux wuov, mienh yaac oix dangv jienv ninh zorqv ninh wuonx loh, oix dangv jienv zorqv ninh hoic ninh nyei maengc. Mv baac maaih deix bun ninh bieqc mbaatc mingh, ninh mbuo ziouc bungx ninh yangh wuov fong muonh cuotv njiec daaih biaux mi'aqv. Naaiv yaac benx Tin-Hungh liouh jienv ninh nyei maengc weic zunh kuv fienx. Baulo buangh naaiv deix yietc zungv sic, mv baac ninh zungv maiv gorngv taux ninh zuqc wuonx loh nyei jauv. Dongh Baulo buangh kouv buangh aqc nyei ziex nzunc, mv baac ninh maiv ngopv Tin-Hungh, ninh maiv guaix Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv a'jang mbuo doqc dongh wuov da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang 17 yiemc wuov, Baulo ninh gorngv, ninh buangh nyei sic se benx faix fiuv nyei sic. Hnangv naaic Baulo buangh hoic maengc nyei sic ndongc naaic camv. Baulo hnangv haaix nor haih funx duqv benx faix fiuv nyei sic? Weic zuqc Baulo hiuv duqv gorngv, yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, yiem naaiv seix zaangc nyei maengc za'gengh nangv haic, duqv yietc liuz nyei maengc za'gengh ndaauv haic, maiv maaih lamh beiv dorngx. Yiem baamh gen diev kouv nyei ziangh hoc dangh baav hnangv, mv baac yiem tin-dorngh duqv njien-youh duqv njang-laangc nyei ziangh hoc za'gengh ndaauv haic. Yiem tin-dorngh nyei zingh nyeic za'gengh hlo haic. Beiv ih zanc hoic maengc nyei jauv nor, maiv maaih lamh beiv dorngx aqv. Baulo cingx daaih beiv taux gorngv, ninh buangh hoic maengc nyei jauv se benx yietc zungv faix fiuv nyei sic hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo kungx haiz Ging-Sou gorngv duqv yietc liuz nyei maengc za'gengh longx haic, yietc liuz nyei maengc za'gengh ndaauv haic, maiv haih daic, maiv haih butv baengc, maiv maaih mun nyei jauv, maiv maaih nzauh nyei jauv. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, yiem tin-dorngh za'gengh njien-youh orn-lorqc haic, mv baac mbuo yaac maiv maaih haaix dauh duqv buatc jiex. Hnangv naaiv ziex nzunc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo yaac mv mengh baeqc. Ziex nzunc mienh muoz mbuox mbuo, mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Fin-saeng porv mengh tin-dorngh nyei njang-laangc, tin-dorngh nyei njien-youh orn-lorqc bun mbuo muangx, mbuo yaac maiv mengh baeqc, mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Mv baac mbuo jangx duqv nyei fai? Baulo nor, da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang da'nyeic yiemc gorngv, Yie hiuv duqv dauh Giduc mienh, zinh ndaangc 14 hnyangx Tin-Hungh zipv ninh faaux da'faam nzangh tin-dorngh. Ging-Sou gorngv, Baulo hiuv duqv dauh Giduc mienh. Ei mbuo bieqc hnyouv nor, Baulo maiv oix gorngv zaqc hnangv, wuov dauh Giduc mienh daaih Baulo ganh aqv. Baulo yaac mv porv mengh gorngv ninh buatc nyei jauv se dongh haaix nyungc. Mv baac mbuo hnamv daaih, mv baac mbuo hnamv daaih Baulo buatc nyei jauv za'gengh njang-laangc haic, za'gengh nzueic, za'gengh maaih njien-youh, za'gengh maaih baengh orn yiem wuov, dongh baamh gen maiv maaih dorngx beiv nyei dorngx, dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic, hnamv maiv mengh baeqc nyei dorngx. Weic zuqc Baulo buatc liuz naaiv deix jauv, Baulo cingx daaih haih hiuv duqv haih bieqc hnyouv gorngv, yiem baamh gen buangh nyei yietc zungv se benx faix-fiuv nyei sic hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac lorz maiv duqv haaix nyungc beiv gorngv tin-dorngh nyei njien-youh aeqv, caux baamh gen naaiv leih ndongc haaix go. Mv fai yiem baamh gen nyei maengc, baamh gen nyei siouc kouv nyei jauv aeqv, ndongc haaix faix, beiv tin-dorngh nyei njang-laangc nyei dorngx, beiv tin-dorngh duqv njien-youh orn-lorqc nyei dorngx aeqv, ndongc haaix hlo, mbuo oix zuqc dorh daaih beiv taux naaiv hnangv. Se mbuo yiem baamh gen buangh nyei kouv naanc nor, lomh yietc norm ga'maeqc biouv hnangv. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh nyei njien-youh, yiem tin-dorngh nyei njang-laangc se lomh yietc norm jai-zorng hlo. Se gorngv mbuo dorh yietc norm jai-zorng daaih, beiv taux yietc norm maeqc biouv hnangv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv yietc norm maeqc biouv za'gengh faix haic, yietc norm domh jai-zorng za'gengh hlo haic, mbuo maiv haih beiv maiv taux aqv. Mbuo dorh yietc norm maeqc biouv daaih beiv yietc norm domh mbong fai beiv yietc norm domh zorng nor, mbuo hiuv duqv yietc norm domh zorng za'gengh hlo haic aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc meih buatc jiex koiv nyei fai? Meih buatc koiv ndongc haaix jangv ndongc haaix ndo, wuom ndongc haaix camv? Korv-fiqv nyei, yie hnamv daaih mbuo mienh corc maaih camv dauh nyei maiv gaengh duqv buatc jiex koiv. Koiv nor ndongc haaix jangv ndongc haaix ndo mbuo yaac mv maaih waac porv mengh. Se gorngv mbuo taux wuov ndau koiv-hlen nor, mbuo mangc baeng zaqc bieqc koiv mingh mbuo yaac mangc maiv jomc. Mbuo mangc i bung koiv-hlen gan jienv koiv mingh mbuo yaac mangc maiv jomc. Mangc mbiaauc wuov bung yaac mangc maiv jomc. Mangc zaaix wuov bung yaac mangc maiv jomc. Mangc zaqc wuov ndaangc yaac mangc maiv jomc. Koiv nyei wuom miangv daaih doix zuqc nziaaux hlo nyei ziangh hoc, benx domh nziaaux domh mbiungc nyei ziangh hoc nor, koiv nyei wuom-laangc se mbaengc wuov ndau ndiangx-dueiv hlang miangv jienv daaih. mbuo maiv doic mingh fatv yietc dangh. Se gorngv mbuo mangc jienv yietc norm domh mbong ndortv wuov ndiev koiv mingh nor, aav dangh mbuo yaac maiv buatc wuov norm mbong mi'aqv, weic zuqc wuov norm mbong zemh gu'nyuoz koiv mi'aqv. Ih zanc mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih, mbuo lorz duqv norm domh tongv don jienv wuov ndau zorqv wuom zaangh ziex nzunc nyei dapv buangv mingh, mbuo ziouc funx gorngv norm tongv naaic dapv duqv wuom camv haic aqv. Se gorngv mbuo dorh naaic norm dapv buangv wuom nyei tongv daaih beiv mbuo nyei seix zaangc nyei sic nor, se benx hlo nyei sic, se maiv zeiz faix-fiuv nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo lorz duqv norm cie daaih tengx mbuo tor jienv naaic tongv wuom mingh taux wuov huaav koiv-hlen nor, buatc naaic norm tongv ziouc benx faix-fiuv nyei tongv, benx faix-fiuv nyei sic. Weic zuqc koiv gengh ndo gau, jangv gau, mbuo maiv maaih waac haih porv mengh baeqc aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv Baulo cingx daaih bieqc hnyouv gorngv, mbuo baamh gen buangh hoic maengc nyei sic, mv baac yietc zungv benx faix-fiuv nyei sic hnangv, weic zuqc tin-dorngh nyei njang-laangc za'gengh hlo haic, za'gengh mbuoqc horngh haic, maiv haih dorh daaih beiv taux mbuo baamh gen buangh deix baav dongh wuov kouv nyei naanc zingh, hoic mbuo nyei maengc nyei naanc zingh aqv. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv, se korv-lienh mienh nyei Ziouv. Meih zuov yie caux maanc guoqv nyei mienh. Ceng yaac taaih mbuo nyei Ziouv, maiv dungx hatc maaz nyei Ziouv. Tov fongc hnyouv bun Ziouv nduqc dauh hnangv. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv, se korv-lienh mienh nyei Ziouv. Meih zuov yie caux maanc guoqv nyei mienh. Ceng yaac taaih mbuo nyei Ziouv, maiv dungx hatc maaz nyei Ziouv. Tov fongc hnyouv bun Ziouv nduqc dauh hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem seix zaangc nor maaih ziex nyungc jauv daaih hoic mbuo. Maaih deix se laaix mbuo qiemx zaeqv nyei jauv hoic mbuo nzauh. Maaih deix se laaix mbuo nyei fu'jueiv maiv caux mbuo dongh fiem horpc eix zoux bun mbuo nzauh. Maaih deix se laaix maaih baengc nyei jauv hoic mbuo nzauh. Maaih deix se laaix mienh oix hoic mbuo, oix zoux doqc bun mbuo, ziouc hoic mbuo nzauh. Maaih deix se benx dorng jaa nyei jauv hoic mbuo nzauh, se hnangv nqox maiv ziepc zuoqv mingh hienx ganh dauh hoic mbuo nzauh, mv fai auv maiv ziepc zuoqv mingh hienx ganh dauh hoic mbuo nzauh. Maaih deix nziex benx sieqv-dorn houh saeng yaac fih hnangv nyei, weic zuqc dingc jienv wuov dauh dorn oix longc zoux nqox, mv fai dingc jienv wuov dauh sieqv oix longc zoux auv. Mv baac zoux gau ninh mbienv hnyouv aengx mingh lorz ganh dauh, ziouc zoux bun meih nzauh gau mv fungc aqv. Mbuo yiem seix zaangc nyei jauv nor, mbuo saauv jienv mingh nor, mbuo yaac za'gengh maiv haih saauv maiv nzengc. Za'gengh maaih ziex ziepc nyungc jauv daaih hoic mbuo nzauh. Za'gengh maaih ziex ziepc nyungc jauv daaih hoic mbuo, bun mbuo maiv lamh hnamv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc jangx jienv Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou, dongh Baulo fin-saeng gorngv nyei waac, bun mbuo hnamv haic hnangv gaax benx hlo haic nyei sic aqv nor. Mv baac Baulo fin-saeng gorngv, naaic deix yietc zungv benx faix-fiuv nyei sic hnangv. Weic zuqc mbuo baamh mienh ziangh nyei seix zeiv se duqv 70 hnyangx, 80 hnyangx, maaih dauh baav duqv 100 hnyangx hnangv. Maiv gunv mbuo buangh sic ndongc haaix hlo, mbuo buangh sic ndongc haaix camv yaac baac, mbuo duqv 70, 80 hnyangx mbuo nyei seix jiex nor, mbuo nyei naaic deix nzauh kouv, mbuo nyei naanc zingh, yietc zungv yaac dingx laaih nzengc mi'aqv. Wuov nzunc hnoi, mbuo oix duqv bieqc taux tin-dorngh guoqv, dongh Tin-Hungh laengz ziangx bun mbuo nyei guoqv. Mbuo ziouc haih duqv zipv Tin-Hungh laengz ziangx bun mbuo duqv nyei domh njang-laangc, weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Mbuo sienx Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo sienx Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, nzaaux yie nyei zuiz yaac nzaaux meih nyei zuiz. Weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, hnangv naaic taux ziangh hoc mbuo ziouc duqv leih baamh gen, duqv taux tin-dorngh guoqv, dongh njien-youh orn-lorqc haic nyei dorngx, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux nyei dorngx. Weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei hnyangx-jeiv yietc liuz maiv haih nzengc. Mbuo nyei hnyangx-daauh yietc liuz maiv haih dorng. M'daaih hnangv a'jang mbuo gorngv wuov nor, mbuo maaih yietc domh tongv wuom. Se gorngv beiv taux baamh gen maaih ziex nyungc sic hnangv naaic tongv wuom nor daaih hoic mbuo nor, mbuo za'gengh kouv gau, maiv maaih dorngx beiv aqv. Mv baac zuov duqv mbuo dorh naaic tongv wuom taux wuov huaav koiv, mbuo aengx zorqv naaic tongv wuom bungx njiec koiv mingh, ziang naaic yietc aax maiv buatc mi'aqv. Weic zuqc koiv za'gengh hlo gau, koiv za'gengh jangv gau. Naaic norm domh tongv dapv buangv wuom ziouc maiv haih beiv maiv taux koiv aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo jangx jienv Ging-Sou nyei waac se benx Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac se benx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc hiuv duqv za'gengh zien nyei. Ging-Sou gorngv nyei waac se maiv maaih gorngv-baeqc nyei jauv, yaac maiv maaih jaav nyei jauv. Yiem Yo^han 14 zaang da'6 yiemc wuov, Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux zaangc Diex wuov. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, dongh mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo nyei hmuangv doic, haaix dauh buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, mbuo ziouc haih dorh naaiv deix Ging-Sou mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo nyei sienx fim haih henv jiez daaih, zuov jienv Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei domh njang-laangc, domh zingh nyeic caux duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac, sienx Yesu maiv zeiz zoux a'nziaauc, longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh douc naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh Ziouv. Weic hnangv naaic mbuo oix zuqc sienx longx, zuqc sienx longx maiv gunv muangx haaix nyungc. Sienx Yesu, Ziouv Diex ziex nyungc taux, yaac zuqc Diex maiv gunv ndongc haaix jomc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh douc naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh Ziouv. Weic hnangv naaic mbuo oix zuqc sienx longx, zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh yaac gorngv maiv bun mbuo dingh laaih, zuqc sienx zaangc Yesu aengx daaih nzunc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh douc naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh Ziouv. Weic hnangv